pagayatan. Anya tatay ulit ka kabsat, subyanak, tapno mapagdidin na gusto tayo. Sige na tangsit niya talaga, nga pudpud, no? Hindi ang kang magpaisadmit, ang magpaituray, may sa ti uwis mo. Ayun ti pagayatan iti apo. Ngayon na apo tayo nga Jesus, in display na, impakita na kakabsat na ito eh. Kakabsat. Uray madina kumakayat. Kakabsat, aglak iti cross, iti patay. Kakabsat. Yung mga deji kakabsat, iti pinili na. Nudikit kakabsat, at ipakayatan ni Ama. Nga po tayo nga Jesus, at damo ti choice na eh. Mabalin na lang ako mamit nga eh, denay, when no, nga pinilin kakabsat. Nakapaituray. Ayan si sakrapon niya. Yung si mission na kakabsat. Pero mas pinili na kakabsat na nagpaituray. Kinsuror di pagayatan ni Ama. So makita tayo, pinapote ng Jesus, dahil ka klase ti ayat kakabsat. So in church kakabsat, iti ayat garod kakabsat. Uray madim kaya. Akadang sitak. Paituray kalata, pasagmit kalata. Ay ti kayang kayat iti ako. Kaya ti Diyos, amunan ti bilang tibok. Nalalain tayo kidin ng iti Diyos. Amuna oray bilang tibok tayo. Amuna ti masangwanan. Amuna ti pagnaan tayo ti Diyos. Amuna ti pinakadabes. Kanya mga plano. So nga, pasagmit lang, itibiyang tayo. Amana iti Diyos. So ito implikasyon na dahil ti kakabsat na klase ti ayat kada tayo. Ano niya? Kakabsat. Iti aplikasyon na. Di pa nagpaituray, anyaman ti kayat iti Diyos. Isursuro iti Diyos, when instruction, iti Diyos kakabsat. Pilitem, ken anusam, may turan, anyaman, iti pangdalanan ken ka. Ni Kristo, madina kumakayat, iti nga dalanan na, sagrapan ng kakabsat. Yung mga pagayat at ti masurot, no dikit iti pagayatam, ama ko na nakakabsat. Amen. Una na pa'y kakabsat, iti Bible. Una na iti Efeso 6, verse 1. Amen. Kadag iti anak, kasano nga i-apply dahil iti kakabsat nga klase iti anak. Ayat, kaya na di kakabsat. Anak at tulnog kayo, kadag iti dadakilog, gapo, ti apo, tadaytoy, nalintig. Naglawag kakabsat. Amen. Babasa tayo pa dahil iti Colossus 3, verse 20. Panagtulnog, panagpaisadmit. Amen. Tadaytoy, ket nalintig. Amen. No, amo tayo nga nalintig kakabsat. Kasano nga i-apply sila, agpaituray, agpaisadmit. Malaksid lang, kakabsat. No, amo tayo, nga iti sursuro na kada tayo. Amen. Ambot nga talaga niyan ti pagayatanin, mas lalo pa nga mayadayo ti ako. Kakabsat, ito di ibaga. Ang adapes na, nante nga surutin, no, nyaman iti suro na kada tayo. Amen kadi. Kasi kung natin yung specific na event na tagaytoy nalintig. Amen. So nga dahil kakabsat, iti pagbaga niya ako tayo ng Jesus, yung tigbaga na nga imaya nga mangisid iti talna, dikit kampilan. Amen. Kahit na nga saritaan kakabsat, no daman kakabsat, amo tayo mat iti sursuro na kada tayo. Amen. Hamon ka talaga yung tilintig, yung tipagayatan iti apo ang adatis eh. Uray makagura da. Uray tibunga na daytan kampilan, panagririri ka kakabsat, ang adatis ang kamakabasol ti sangwanan iti Diyos. Amen kadi. Kasi medyo nagrigat nga awatin nga kabsat iti bagbagang, pero dahil iti kinapudno eh. Kabsat, ang adatis nga kung pwede tayo nga labagan, isursuro da kada tayo, na uwang mo talaga yung tilintig iti Bible. Amen kadi. Yung iti bagbaga na to'y naamu tayo mat nga talaga pagayatan, iti apo kunan na to'y anak agtulnog kayo kadagiti dadaktilyo. Amen kadi. Ulitik, dahil yung bagbaga ni Kristo nga imaya ka nga mangtitital na dudikit kampilan. Kapsat, talaga nga kakapsat. Alang nga pasadmit ka mo ka espiritu. Alang nga pasadmit. Amen. Iso nga niya ti impact na dahil ka winubunga na. Talaga nga da separation. Madugo nga talaga. Kampilan. Labanan. Mga labanan iti physical, kendara dahil iti kakabsat Amen. Agsina talaga ang agmay-may sa iti prinsipyo. Amen. So nga dahil iti aplikasyon na kakabsat, ibang aplikasyon na ito nga kita ti ayat, ang kanunatangsit. So pasadmit sa amo tayo. Uray di iti elders, ti unik iti church, kakabsat, at dati iti nga subordinate, at dati iti babae kakabsat. Amo tayo nga tama, ang may sa ti ugis tayo, ang natangkin ti ulo tayo, ti papilit ti kayat tayo. Amen. Pasadmit.
Amen. Karunanan ito iti church. Amen. Ako mo siguro iti leaders when napanglakayin ka kapsat nga tutukan iti Diyos nga kung pwede nga ituron na ka iti pakadaywang iti Diyos. Unag ti pagtaingan. Amen. Nga natangsit hindi mapagpalayo. So anya pa'y kakabsat mapantayon iti sumarunupay. Kunana iti ayat saan nga naalas ti panagkukon na. Di Tagalog, ang pag-ibig hindi nag-uugaling mahalay. Iti English nga kakabsat, iti word nga mahalay, sigun yan ti Santiago 1, verse 14, last. Kunanag day. Last. Iti kahalayan gayam. Last. Aramid ti lasag. So in short, kakabsat, iti pudpud nga ayat, iti genuine love, awan lalaw na nga last. Agribawen no saan. So in short, kakabsat, may baga tayo nga, hindi nagugaling mahalay, kakabsat, iti love, pure, na dalos. Amen. Kinarugit. Sumarod nga na subyante iti Ten Commandments, apay ngayon baga na dayjay. Amen. Saan kang namaki? May kaano dahi nga batas? Kihabit, hindi mo tawa. Sa apay, iti marriage, kakabsat, iti relationship, dapat natarnaw, nadalus. So iti true love, kakabsat, dapat awan lalaok na nga, rugit, awan lalaok na kakabsat nga, nadakes. Saan niya? Kakabsat. Dakes, when kinarugit, itinakam tayo, panggap tayo, intention tayo, interest tayo. Amen. Iti Diyos kakabsat, iti una, tikit kita rin nakadatayo kakabsat, ket iti panunot ken iti puso. After iso na kakabsat, iti linaw, iti panunot ken iti puso tayo. Amen kadi. Saan nga nalas ti panagkupa na? Baga tayo nadalos. So dapat iti panunot ken puso tayo, dapat nadalos. Kasi data tikit kita rin kadatayo iti Diyos nga kang runaan eh. Haan lang kakabsat nga kadagiti performance tayo, wenno responsibilidad tayo. Kanga pudpud nung ayat kakabsat, uri very responsible ka kakabsat, uri nakaduti performance mo, uri nakaduti accomplish mo. Pero yung tinakam mo, tanggap mo, narugit, love ka di day. Pudpud nung ka di nga ayat, uri nakadado ti performance mo, nakadado ti accomplishment mo, when yung di panggap mo, nagrugit. Adi ti sabaling interest mo, o niya ti kunana toy, ti pudpud nung kanong ayat, haan nga nalak ti, panagkupa na. I-apply ti tatakakabsat literally, kadagita agtaray. Absat, amen. Nagado ti magbigbaga, election pa lang nakabsat, nagmamayat, dagiti promises da, absat. Ngayon, ti issue dita, absat, nung nagtugaw. Ado ti agmayat nga agtaray, ngayon, ti issue dita, anya talaga ti panggap mo. Anya ti purpose. Tama ka di, nadalos ka di ti panggap mo. Amen. Ang asla pa ng judge, yung naalaan kang example, hasta nga kasta din ng absat. So iti Diyos, after na di kalalagayan, iti panunod ken puso tayo. Nadalos ka di. Natarnaw ka di. Awang ka di lalaw na kakabsat. No ti interest mo lang kakabsat, maalam ti simpatya ti tao, no ti panggap mo lang maalam ti dayaw ti tao, no ti interest mo lang material, adu kakabsat iti agsad iti posisyon, ti interest da lang material kabsat. Narugit. Amen. Iti panggap, iti nakor. Iti puso ken panunot iti tao, iti pangrugyan iti basol. Amen kadi. Nya ti kunana kabsat iti Jeremias 17:9. Ipuso mga lilaw nga nakarkaro, ngem dagiti amin nga banag. Ket isu napalalo nga nagdakes. At sino ti makamuken ka na? Pinapuddunan ti mat nga mabasa eh. Iti panunot ken puso ti tao. No makita tayo kung madjurugit, ati mo nga makita. Iti just lang ti mangiparangarang kakabsat no adda simulit iti panunot ken puso tayo babaen ka dagiti patama. Ay paranap na kada tayo. Ket kunana dito'y kakabsat, iti puso kano ti mga lilaw nga nakakaro. Kaano kakabsat? No iti puso tayo ang idaldalan iti sa tao iti Dios. Amen kami.
Pwede yaw, ang dilawan na tayo. Iti puso tayo kakabsat. Ay iti sasaulang kakabsat, iti mangidalan, iti mangdalos, iti panunod, iti puso, iti tao. Ulitik lang kakabsat, kapay nakamapan, iti sumanunod. Ikudkod nung ayang, saan nga naalapsi ka na po. Awan iti naka-insert, awan iti nakasingit, na sinarugit, iti intention mo man, iti natum mo man, iti interest mo man. Dapat pure na dalos. Nyaman nga larangan, applicable dahil iti kakabsat nga prinsipyo. O iti pa nag-asawa, dapat pure. Nyaman dagiti aramidin ti nga performance, dapat pure ti panggot mo kita tayo, aramidin dito ti issue eh. Diyos, nadalos ka di, nararapat ka di dito nga purpose mo. When baka agbalin ka lang ang sikat, when maalam iti pa-check and interest ti tao, o tapos makakamal ka lang iti material. Amin ka di kakabsat. Ang naturulag iti karugyan. Iti pudpud nung ayat, nadalos tinakam, iti puso kayo. Awan ka no lalaok na nga, sinarugit ka kakabsat. May kapito nga kabsat anya pa, si ayat puna na to'y saan nga aging bubukudan. Si Tagalog na hindi hinahanap ang kanyang sarili. So in short kakabsat, iti ayat hindi makasarili. Anya ka di iti makasarili. Anya ka di iti makasarili kakabsat ni Arami. Pagiging makasarili kakabsat, iti bagbagim lang iti panpanunutin. Amen ka di. Ikaw kalakag mo, awan iti pakialam mo, iti sabali. Sarilim lang. Iti awag na digim kabsat, makasarili. So, in short, kabsat, iti makasarili. Iti focus mo lang na talaga. Sarilim. Ikaw kalakag mo, kabsat, iti panpanunutin, sarilim lang. Iti ayat ka no, niya tikuna na to'y hangakas dyan. Hanga makasarili. Tapod no kakabsat, uray ti Diyos. Makita tayo dahil kakabsat. Hanga naging makasarili. Iti Diyos kakabsat. Kaapay, iti Diyos kuna nakabsat iti Bible, mas pinanunot na pa'y kakabsat iti kasapulan iti tao. Iti Diyos kakabsat, nagmayat di trono na, kung pwede ko mag-sitting pretty di kakabsat. Pero anya, iti panunot na kakabsat, nakasentro ko na tayo eh. Iti Diyos. Nya pa'y kakabsat, nung umawag tayo, kuna na iti Bible kenkuanan, nya ti kuna na, dinggin na tayo, ipangag na tayo iti Diyos. Digin na tayo ti Diyos. Pangag na tayo ti Diyos. Ano tayo nga talikodan nga kabsat weyo? At bingi-bingihan iti Apo. Una nakakabsat ni 2 Corinthians 6 verse 2. Iti tiyempo, nga panakaipaay na, dinengir ka, ket iti aldaw, iti panakaisalakan, tinulungan ka, adto ita, iso ti tiyempo, nga may parbeg, adto ita, iso ti aldaw, iti panakaisalakan. Kung nga di nga iti Diyos kakabsat, ang naging makasarili, kapay, ipanunot na pa lang, si puso na pa lang kakabsat, nakasentro, kada tayo. At dati aldaw idi, dinengir na kay ti Diyos. Kakabsat. Impangag na kay ti Diyos, tinulungan na pa iti Diyos. So kakabsat, kasano tayo i-apply dito? Kakabsat. Iti ayat, saan nga aging bubukudan ko na nakakabsat. Panunutin tayo may kakabsat, no anya ti dawdawaten kada tayo. Iti Diyos. Panunutin tayo may anya ti dawdawaten kada tayo. No iti Diyos kakabsat, pinanunot na, no anya ti kasapulan tayo, kakabsat, at damat ti dawdawaten kada tayo iti Diyos. At anya kakabsat, ti dawdawaten kada tayo iti Diyos. Panawin tayo, nangyay na kakabsat. Para kenkuana, dawdawaten iti Diyos. Kada tayo tayo kakabsat. Amen. Una na lang dito kakabsat. May sala nga aldaw para iti Diyos, kenkuan na kakabsat. Ito nga aldaw. May titawag na dagduma, kasi nadigat na pa'y nga itiday tayo iti Diyos. Ano din nga nalang kapsat Sila po, iti nga aldaw, so dawatin ka na tayo iti Diyos, hindi may salita nga aldaw. Para mailaan kenkuan na kakabsat. Yung namarigatan tayo kay kabsat nga mangitid. At nakaditikod-pod nung ayat kada tayo. Amen. Niti ko na nato, iti ayat saan nga, inubukutan kasi po pwede ting agbalin nga na agong kabsat. Kasano?
Antay ni isid, di daw dawatin ni ti Diyos. Kada tayo. Ang nga time, ang nga panahon di daw dawatin kada tayo ti Diyos kabsat. Uri tapig sa tayo. Daw dawatin para iti Diyos tayo na nakabsat. So, iti ayat kabsat. Saan nga ang aging bubukudan? Inya pa kabsat, iti ayat, saan nga agluksaw. Itagalog ng kabsat, hindi nayayamon. Doon na ulit ka kabsat. Yung Ilocano na, yalan sa kabsat, hindi, saan nga agluksaw. Yung tinarabaw ka kabsat nga Ilocano, una na dyan, ti ayat, saan nga nalaka nga agpungtot, una na dyan. Amin ka di. Yung kakabsat, di pa nagtungtod ket gagangay ket normal na reaksyon tayo. Amin kami, mabalin siguro kayo tayo, sakbay tinga na pantol. Mabalin siguro, na-experience tayo, nagtungtod tayo. Sinapod nun na absat, iti pungtod gayam, normal, nga reaksyon day ka. Iti may isa nga tao. Amen. Apay kakabsat, na napanunod ko kayo na utob ko kakabsat, at kagayang iti klase, iti pungtot. At dali iti pungtot kakabsat nga maya, na inkalintigan lang. At dapat iti pungtot nga dati, tawag na di kakabsat, guran. Sakit tinagam no kadayim nga kakabsat, iti pagtinagan na, itawag na no kadayim nga, iti pungtot nga dati, sakit tinagam. Normal nga reaksyon kakabsat, iti pungtot. Yung aking nga kunanat to saan kung ano ko na, saan ka nga nalaka nga at pungtot. So kahit nasalitaan nga kabsat, iti tuktukurin na dito, nga pungtot kakabsat, iti pungtot nga dakil. Uray na ako tayong Jesus, kitaan sila iti kakabsat At ka diti masarakan iti Bible nga nagpungtot, nakaungot niya ako tayong Jesus. Saludsod lang. At nakaditi makita tayo di Bible nga nagpungtot, nakaungat niya ako tayo Jesus. Makita tayo dito kakabsat. Anda, kaano kakabsat? Nagpungtot, iso na kakabsat, hindi nakita na kakabsat, lagi tinatao nga si aramid ka, nga hindi napaniso na kakabsat, iti templo, nga pagdaydayawan, nakita na nga, lagi tinatao, inaramid na kakabsat, nga lugar nga, pagdagilakwan. So, anya pinaging reaksyon dito na po ng Jesus. Kinunsinti na ka di. Pinabayaan na ka di. O, sige lang. Nagpungkot. Buwarit na garo siya ka, ibigay siya ay laklako na kakabsat. Nagpungtot. Yung anya di nga pungtot. Nainkalimtigan ka di nga pungtot. Nararapat lang ka di nga panagpungtot niya po ng Jesus. Kakabsat. Ikan punanan tayo kano, ay titulpod ng ayat, ang kano nga nalaka nga, pungtot. So dahil di kakabsat yung makasay. At dati pungtot nga talaga, na nainkalintigan. So dahil tinaganak, no daduma makapungtot ka ti anak. Amen. At ipanggap mo, intention mo, kahit mo lang masurwan, bagaan, amen, mailintig. Iso nga, anya dahil nga pungtot nga, nainkalintigan. Yung nadigi pungtot tayong kakabsat, ang awam mo, iti talaga nga naing kalintigan nga rason, ket talaga nga pungtot din kakabsat, nga sakit tinagawin. Iti kakabsat, iti magbaga na to, nga iti ayat ka no, haan nga, ang pungtot, ang anak, ang luksaw. Amen. Mga sulong ka dahil kakabsat na punto. Ipaktin na lang. Ito na na kay Garod. Iti Bible kakabsat. Uri paigayang puntot nga na inkalimtigan. Kakabsat. Ang paigayang nga dapat nga pagtalay na din. Efeso chapter 4. Amen ka di. Ako na nadyay. Si ka di maapektuhan Pagtaltalay din iti puntot. Uri pa ibaga tayo. Medyo puntot ko graduate. Medyo mas panagungat ko lang. Nung pinagtalin na sila sa dita nga pungtot, hindi nga in release. Nagpaot ka na tayo. Naaldawanan. Manong aldawin. Muray pa yung kalimtingan din nga pungtot sa pagsak na pagtaltalin din tapusong makadadahal ka. Kaya nagtinag nga, pasod. So
Mamaawatan tayo di ko na nadyay. Nagpuntot kayo, kitain nyo. Tasaan ko mga, ang lindig si init, ada kayo pala nga. Sigubong to. Na malagip ko, kakabsat. Nakapapang, namamang experience natin, nagpuntot ka na kami, dubing kami, dinidisiplinada kami kakabsat. I-share ko mo lang tayo dahil kakabsat, i-message ko kita guntungan. Normal na duma, dahil tinagan at tungtot. Tapi rason na duma, pakailintigan lang, makabagbagan pakasusuwan ni anak na. One time nita kabsat, gaputi kinauping pipay, amen. Agay ayam kami, aglalako kami kakabsat. Di ayam no katubing, aglako-lako da kakabsat. So dati na pa nga may sa kasyanda. Sarado di magagalangan tatan. Sari-sari pa, hindi laklapag dala. So, dan nakita mi kakabsat nga item, nga lako da item sa DG0. Siyempre, ti panunod iti ubing awan sa alam-alam na. Pinidot mi, nalami kakabsat. Paglako-lako kami, gay ayam kami. Hindi na amuan din yung kabsat may ali nga, dating nalaming items sa kabsat. Di manon iti balita. At amamang, saan niya tinaramid na kakabsat. Wala kami kinonsinti kakabsat. May isa, manipod sinauna, yung gana kanya kakabsat. Tinaot na kami. Amen. Talaga nagpungtot na kakabsat eh. Na kami nga kinonsinti. Malagi po karon ka kabsat sa apay at tinabati nga pakalaglagiman ti ubod ko. Oh, uri pa nagdisiplina, ibagbaga ti Bible, ada instruction na eh. Ang adate, nga disiplina tayo ti anak. Pero ada instruction na, pilyin tayo lang kakabsat, yan ti safe. Nga parte ti bagiti, iti, kahit nang salitaan nga kabsat, nga disiplina, ang tilabdan. Ang dagamit kasi nga pa nagdisiplina eh. May kaman ka, pungut-pungutin ka, dapat pa nagkit din, doma, amen. Yung uri ti Bible, ibagbaga na, instruct na eh. Hindi nararapat na pa nagdisiplina. Baot, kapyan ti parte ka kabsat, amen. Ngamot pa kadadailan, ti bagiti, iti ubing. Amen. Ngayon, kakabsat, uri nakpungtot da, amoy ti karabyan na ididay di kakabsat, binaot na kami ti bigat. Di karabyan natin mangkot da, ang ko nga malipatan, ako nagagtatay, da pakalaglag yung paks nga biglat na dito ugat ko. Tandang-tanda ko pa ang nakaraan nga. Ang may tirabida, ininot na kami mit lang kakabsat nga, inayaan. So meaning to say kakabsat, gipungtot da, hanga nagtalinay eh. Nag-i-release. So, kuna na ti Bible kakabsat, okay, pumili nga agpungtot. Yung kuray pa ipungtot dahil sa nga na yung kalintigan, halat nga mabalin niya, pagtalendin. Sa apay, di kasi apektado eh. Kita man no, dati kapayapaan na ti tao nga managpungtot. Nakadi. Awan. Ang mga di tao ti kapungpungtot mo ti dehado yun na madadali. Di ka. Kasi sila ti mangbakbag ka di nga narig na. Wino daksin. Ito nga panlilaw, kunan na ti Bible. Di panlilaw sa puso tayo wino tirig na tayo karasa. Yung ti ayat, yung ti kunan na to'y saan ka no nga nalakangan. Dapat may ka siyang kakabsat, niya kay dayat, pili kayo. Saan nga ikan kano ti may nga panakaranggan? May kakabsat. Hayat kano, may pakita ka datay ti Diyos, kakabsat. DJ, uri maranggasan, ang lalata kano nga, ikan kano. At nasaritaan kakabsat, hindi ayat iti Diyos, saan nga nagpanunod, nagplano iti dakil. No, nakasagrap iti ranggas. Iti ayat. Tapay, sinatural kami kabsat nga response iti tao no maranggasan. Syerto dayta, ang panunod nga panunod, marugitan ti panunod. At ibalis dayta, amen kami. Tayo kitaray ti panunod tayo. Dayta nga dayta tinatural, ang gagangay nga response iti tao no makasagrap iti ranggas. Ngayon iti turulap, iti pudpud no kano nga ayat, ti kunan na to'y, hanalatakan yung kano, uri mano, naranggas, sa apay. Datay kakabsat, 21-22. Pakita na dahito kakabsat kunan na jay, tama ipay ti dahito, naawis kayo sa ni Kristo nagsagaba, met gapo kada kayo nga ningibati, kada kayo ti ulidan, tapno surutin nyo, dagiti agdam na. Isu nga na, saan nga nagaramit ti basol, ken awan tinasarakan nga, alilaw, singiwat na. Isu nga hindi rin naggraduate da, saan nga si Pongbat iti dakil. Hindi nagsagaba, saan nga nangang ames, no
no dikit nagdalik iti dayjay mangukom nga sililente. So makita tayo kung nagkabsat ay makita niya po tingin pupudpud ng ayat taapay manong aranggas pinaramid na kenkwana kakabsat ultimo pan nakatay. Pero nakita tayo di response na nagpanunot ka din, narugitan ka din, namulitan ka din, di puso ken panunot na nga ang plano nakman damdama pagsang kayo. Naramid ka di dahil ginakabsat niya po tingin saan. Amin ka di. Tamo yun ang atay kakabsat. Tinaysa nga makagapo. Mapay na inaramid dayjay. Takunan na namin dito eh. Nagtalik iti dayjay mangukom nga. Sililin. Muli ti sikreto kaya, takunan tayo nga natingikan ka no uri lang kasanta ka. Alik mo lang yan ti hukom nga nalindente. Amin ka di. Sino dayjay kakabsat iti kasi mas tuna ka kabsat iti mas makamo eh. Hukom ko na natinga nalente. Awang kada tayo kakabsat iti mangukom. Iawat tayo lang iti Diyos. Kita mo na kakabsat. Awan lang, makapagpalabis na lang. Anyaman iti ranggas. Ang matagtagtag. Muyo kabsat iti ranggas nga ibagbagan na tayo lang na digiti radical na kamamasinda ka. Amen. Uri digiti manggol tayo doon mga ublag, umsi, amen, uyaw. Ranggas digiti na kabsat. Kita sa ranggas digiti. Ngayon, anya ti ayat, kung na naulit iti kabsat, saan na kanungay kantano, di may isang makatukan na karanggas. Sabi ka kabsat, kasi ang umot mapukaw ka niya, maura niya aramidin na kanya. Hindi panunodin tayo. Kung mati maawan ka na tayo kakabsat. Sugar nga na po ting Jesus, makita na tayo ka ng mga kabsat nga, sulatin tayo, sulupin tayo kenta. Nga pa'y kakabsat, si ayat, wala na to si ayat saan na nga pakaragsakan, si kinakilong, yung makipagrag-o, si kinapudno. Si ayat saan na nga pakaragsakan, si kinakilong, yung makipagrag-o, si kinapudno. Ngayon nasalitaan nga kabsat, iti ayat, ipudpud ng ayat, saan na nga konsentihin, iti kinakilong. Ang daman makita na. Amen. Nang kinakilong nga kabsat, ang nakakul sa paboran na iti pudno. Ipudpud no gayang nga ayat, na mamumul nga kinakilong, ang gayang nga papaboran pa, ang mga konkonsintihin. Kinapudno na kakabsat, managsinting kastay, tug nga rin eh. Sabi di kaya miki ayat, kabsat. Nagmayad dito nga kabsat, may bagbaga nga kaipapanan, iti pudpud no nga ayat. Yung dumati sa iti ayat mo dumakadata iti version na. Amen. No kon consentihim. Uri mo man nga dapit basol, di ka ti ayat. Yung ti ayat kanakano nga makaragsakan ti kinasilong may magpagrago ka kabsat iti kinapud. Yung dumakakabsat ti kinapudno nasakit. Yung makasla nagrigat nga pakisamahan iti pudno. Amen kadi. Sa iti nature na kabsat, iti truth, iti kinapudno, nasakit nga talaga. Yung nasinupay kakabsat, iti nasakit, kinapait, isupay iti makaagas, and makapaimbang. Amen. Di ka no ayat, ibagbagan ito. Mas makisama ka, mas pilyem, amen. Hindi ko na natin makipagragot, iti kinapudno. Mas pakisama, makakabsat, digi napudno. Digi pwede nga mangibaga kanyang tikamalin. Digi, recommend nga comment. Mayat lang ka siguro kabsat. Recommend nga comment. Agyaman ka lang ta. Nakabsat ta apay. Makapaimbag kanyang no. Dati kadwang makasta. I-review na ka. Tulungan na ka. Digi tisang iti ayat. Ibaliktad. Opposite si ayat na tayo eh. Amen. Di takuban ng tingin baga ti kamalina. Digi ka no ti ayat. Sa isalang-alang tayo kami nadaduma, gapot agayim tayo, gapot at dati relasyon tayo, gapot at dati blood relationship tayo, amen? Nanganting ibagbaga si kinapudno. Nimiti ayat, una natin ito, makipagrago, makisama, paboran na dijay, pudno. So, manyaman nga relationship din yung sa katanong ti apply ti ayat, makikadwa, makisama kakabsat, di ginapudno. Una na lang din ka sa insurat ko, true love,
Saan ka nga mabuti, nga mangibaga, ti kinapudno, wenno, papanig, yan ti pudno. Nakabsat. Ano po tayong Jesus? Nakabsat. Suna nang ipakita tayo. Hindi, rason kakabsat nga na pinampatayan ka, kaya kuha na kakabsat, gapulang. Ipanangibaga natin, panangipagbiag natin kinapudno. Abalin nga tayong amo tayo kakabsat. Ngayon amo yung rason, ipan nakatay na po tayong Jesus. Gapulang, dito, truth. Kaspel na kakabsat, pakita na in waraga kasaba na kakabsat. Tapay, ititurot gamin ko natatay. Nakadado siya nga naka-accept, nakaawat na si nature gamin ititurot, uray balik-baliktadem. Talaga nasakit, uray baliktadem ay yung word nga truth. Talaga titurutin ang nagbaliw, nasakit, napait, ititurot. Isungaan niya ti last resort niya tinaramid na tapno may ligpit na din kinapudno. Inligpit na nga po ting Jesus, babay ni pa nakatay. Ni patay. Ilaban na lang taka diti truth. Bueno, binawi na. May baga na kapsat, ay, joke ka lang. Kaya lang ba't maangawin? Nagiging baga kidi, joke ko lang ajay. Binawi ka din ako ting Jesus kapsat, nagiging baga na winin kasaba ng truth. Hindi nakita na, hindi lansa, minumartilyo. Hindi cross, nga pakilansan ka ng kapsat. Ado tikas di kakabsat. Di makita dan nga sagrap no agbyag da kay ni Kristo dagiti rigat kakabsat. Bawo sumanod dan. Mawindan iti kinapudno kakabsat. Nung napote nga ito, tingga nagarot ni patay na binawi kakabsat, di kinapudno. Di true love. So nga nung nag-surrender lang na napote nga ito, give up na lang kakabsat. Binawi na lang timbaganan. Awan, ibudpud ng mga panagay. Ipakita na, ibudpud ng ayat. Ang later kakabsat, ibudpud ng ayat. Ang nakapakaragsakan, tikinapilo, yung makipakrag o tikinapod niya. So, garod nga no, may kakabsat, itiliti, nulutuma, itipaniganda, iti ubing eh. Kasi iti ubing, very transparent ubing, nung naman tinakita na, ito ti umiso nga, may witness na, ibaga na kakabsat. Ito kapanigan da, adi ubing nga, witness na kapsat. Kasatay ko mga, very transparent. Sumarod nga dati, napipakisamahan tayo. Hindi ka na yun, at dati may baga na, may comment sa kanya, lalo hindi ugali, when nakababalin tayo. Kasi tayo, iti true love, ibaga na ikinasod mo. Masaktan tayo man, hindi yun itikita, putpud ng ayat. Kitain yun nun yung nakita ti ayat ni sabot kada tayo ti ama na nagigab. Nya pa'y kakabsat, kahit po nga manawan da ita. Iti ayat, iso amin sa gabain na. Iso amin sa gabain na. Kahit lang salitaan nga kabsat, iti ayat, anusan nam amin, anyaman iti makasaran ng kabsat. Amin muna natin. Nalakati ang sagrap iti sagaba. No, may salang, nalagan lang. Yung true love. Amin. All. Biglang pati pangakitan tayo, tipudpud ng ayat kakabsat. Nga, nalagan man when no nakaro kakabsat nga sagabain, atuloy lata, aganos lata. Amin man nga pasit iti panagbiag nga panagsagaba, atuloy lata, anunod, rin kinalasan. Taday tayo panagsagaba tayo kakabsat, kasumurot iti apoy. Tanunod, kahignam, sagaba ka talaga kakabsat, lasag, physical, sagaba ka. Hindi true love ka no, pulpud ng ayat. Amin dagitoy. Ano sa na ituro na, sagabain na kakabsat. Amin. Kapon, nga po tayo Jesus kakabsat, kaya kung kitan tayo. Dito'y kakabsat ko na lang ko, aming nga misyon na iligpas na kakabsat, hindi na kayo tinggang yan patay. Sigurod nga, kung na nakakabsat, yung may kainom, yung balikas na, sakbang yung yawat na, ikasararuan na ti ama kakabsat, anya din magana. One word, iti Tagalog, nalpasin. So, nibagang nga nalpasin, at nakaditi, sinagaba na ang amin, iligtura na, iligpas na. Ading jaken patay eh, ang asin mo ko. Ni Apostol Jesus. Uray na Apostol Paul.
Kabsat, amo yung makita tayo dito, may samay-sana, dagiti pa nagsagaban ng kakabsat. May share po, one time dito yung kakabsat. Hindi baga na didigarod kakabsat nga ang kami nga maupay, uray ti tao nga makinuwat, kumapoy lang nga kumapoy, iti tao nga makinunig, mapabaro nga mapabaro. Kasi na Apostol Paul kabsat, personally kakabsat, experience na, in the 2 Corinthians 11, beginning verse 22 to following, na specific na, minay-samay-sana di kakabsat, nagiging naranasan na. Masal tayo today kakabsat, tap na mo tayo. Amen. Awan tayo pa yung tikalingkingan, nagiging sinagaba na nagiging kakabsat ng Timurot, iti Apo. Yung iti ayat ka no, amin. Sinagabada. Ito nga uray na Apostol Paul, makita tayo kabsat in Tilaita 92 Timothy 4, yung pagana di eh. Amen. Inaiwanan si pamati. Amen. Naturpos ko si Tarayek. Again, gakin ni Pata. It's true love. Amen. Amen. Ang kalangan na anos kakabsat no awan iti negatibo. Ang atulog dahil di kakabsat. So kung dati o tuwing sa pata kakabsat iti kokol iti kalaysa. Amen. Dati o da sakbay da magtipon kakabsat. Amen. Na maayman ken riga. Patayman ken diya. Nepay. Liday ken kakabsat. Awan ti mamagtina. Kanya response na. I do. Hindi true love. Amin. Sa gabayan sa kabsat. Ang may bagang ang true love. Nung makitang ton sa kabsat na nagpangit ton, wanda itsuranan, ang danto sis nakiknan, panawa mo. Amin eh. Kapay, uray ito relasyon di Diyos kasi ang ka nakikomit iti Diyos sa kabsat. Amen. So nung makaranas ka na sa iti negatibo, makaranas ka iti crisis, makaranas ka sa kabsat iti kung si tiglawlaw, kung panakaydadanas sa kabsat ni bata mo iti Diyos, panawa mo. Ang nga kaditipod ko ng ayat eh. Ulit, anya tipod ko ng ayat, amin. Nagabayan. May ka, 12 kakabsat, anya pa iti ayat, inanatoy, iso amin, patsyen na. Kahit nakasaritaan kakabsat, niya di pamatyan ng ibagbagan na to'y. Pamatyan ni ki amin nga bilin, kari ikin programa iti Diyos. Iti Diyos. Pudpud nung ayat, pamatyan, at talik ka. Iti bilin iti Diyos, iti kari, iti programa na. Iti Diyos tayo. Sa kuna na kabsat, iti Biblia nga kabsat, Lucas 1:37. Awan ti sao nga tawag iti Diyos, nga di, sa kang nakabalin. Awan ti sao nga tawag iti Diyos, nga di awan iti ang nakabalin. So nga, amin, pamatsyak, nanyaman iti bagay iti Diyos, kari na kanyang, programa na kanyang, ang talikta. Ditipod-pod ng ayat. Ditipod ng ayat sa kabsat, ang panagdalik mo, iti amin, ngayon baga, iti ang mati, kakabsat, ang ngayon sigila dahito nga maadda kada tayo, at dati arami din tayo kakabsat. So ano, iti ayat mo, iti arami din kakabsat. Patuloy kang nga makapsipon nga kabsat, patuloy ka agadal iti sa Saudi Apo. Dahito kakabsat, iti pagtaudan iti pambasitan. Nga nandiyan, Biblia kakabsat, yung Roma 10, verse 17, mabalo iti panagtengod, iti sasao, at ang tawag iti pambasitan. Niya pa'y kakabsat, may ka-13, ayon. Iki ayat, iso amin, inanamain na. Iki ayat, amin, inanamain na kakabsat. Iti Diyos. Niya ka di tinamnama, kakabsat. Tinamnama kakabsat, di talagod. Kakabsat, anyaman nga banan. Makarig na kayo, at sa talagod mo eh. Assurance mo. Iti hope, may nunamnama kakabsat. Iti love, ang amin. Tinakaimalbitan ti humunam namam, iti Diyos lang kabsat. Sinatalagad nga tao, dano ka iti kinakalnan na physical man day sa kakabsat, may spiritual nga manag. Awan iti sabalig, kay kapintasan nga makimalbitan tayo tinamnama tayo kakabsat, no dilayin iti. Kaapay iti Diyos kakabsat, iti Diyos. Ang munang amin, kontrol ng amin iti banak.
iti Diyos kano man ang aspaling nga failure. Iti Diyos. Ito karon nga matansan or iti Old Testament nga kamsat literally iti may dadanes kuna na dyan mo. Iti tao magkamatalik, iti pada na nga tao, when iti pan nakabalin na at kadagiti kabalyong muna na di sa salmo kamsat na apay. Ang nga natalgid sa kita kapsat nga pakimalditan tayo tinamnama tayo. May sala nga banag iti natalgid nga namnama tayo. Sino? Iti Diyos. Tapos nga baliw. Nayari garon may iti Diyos, bato. Iti bato, kaanuman, rock, solid rock na kuna nakakabsat. Ang agbaliw tayo kakabsat. Isungan mo di tayo nakaipangunan iti namnama tayo kakabsat. Tingnan na nalakang marba, maupay. Nga pa'y adult itaw kakabsat nga sinamnaman eh. Nadagiti banbanag iti lubong. Iti lubong makamsat nga hangag na nain dito nga constant, pabago-bago, iti taray. Ano banbanag iti lubong. So itinamnama nga ibagbalan na tika-kamsat namnama tayo iti Diyos. Amin. Kamsat dapat italagad tayo, ken assurance tayo iti Diyos. Physical man data, when spiritual nga panagbiag tayo. Kamsat iti Diyos. Kaya iti maudi ka kamsatan nga kay iti ayat. Kuna na to, isu amin, ito rin na. Kaya ayat yan makabsat, amin, ito rin na. So in short ka kamsat, iti true love, iti kutudong ayat niya na ito rin. Di ba kasi nga ito rin, nakamsatan niya di awan ken kuana. Kinatakrot ken, ito rin na. Nandali ayat. Tapos natin kung na nakakabsat, mabasa tayo data yan, di 1 John 4 na nagbaso, verse 18. Kung na nagday, nga iti ayat, paksyatin na, iti utin. Kit iti managputbutin kung na nagday, awan tayo kenkwa na iti ayat nga nagtanunan. Iti ayat. Naturod day na kakabsat. Urihan niya kay kakabsat, dahil makita na nakabagputin. No, dati ayat, naturod dahil sa kakabsat. So nga nautob ko dito kakabsat nga, iti kinaturod gayang kakabsat, hindi kararuay kita o dahil sa kakabsat. Hindi spirito kita. Hanga kadagita makikita tayo kakabsat nga nakabagputin. Amen. Iti pagkapuan, iti pagkot nga iti may nga tao kakabsat. Amen kadi. At tayo ti klase ti espiritu ti tao. Tapay ni David. Nagbasit nga tao kakabsat. Nga apay amon nga nagbutin ken ni Goliath. So ang ati factor iti fear nga kadagita makita tayo eh. Problema man dayta nga Goliath. Crisis man dayta nga Goliath. Sulisod man dayta nga Goliath. Nga dayta ti paggapuan iti butin. At tayo ti klase ti espiritu. Ako na ti Bible, ang nangainig kan, ti espiritu iti butin, nudikit espiritu iti nasagit. Nung marinyo lang dayta espiritu tayo, nga ti espiritu lang iti Diyos, at dahil espiritu tayo kapsat nga alindren, ikan na ti ayat dayta eh. Kaya iti ayat, paksyatin na gayang iti butin. Kabaliktaran garot, daking Saul, nga mas lalo at dati experience na tilabanan, iti gubat. Di nakita da ni Goliath, niya tinaramid da, nagbuteng manipod king. Mo yung kakabsat, nakita ti history, no ibagam nga king, natayag pa gan, no king, ibagam. Kaya no, balin nga king, dapat at experience mo tilabanan. Pero uray ni King Saul, di nakita na ni Goliath kasi intimidate na eh, but yun na ila. So nagbutang magten, hindi ito nga nakatadang na tilabanan. Sa apay, spirit na yan. Pati spirito ti buteng ni King Saul. Pero ni David, na nakabasbasit. Apay ang nga nagbuteng. Kini Goliath. Kasi di spirito na. Spirito iti. Mga intimidation factor sa digiji pagbutbut nga tayo nga kita makikita. Kita pang butbuteng. Teklaw-law. At ayun ti espiritu. Espiritu lang iti Diyos kakabsat. Paksyatin na, pukawan na layang. Itikutin tayo. Tapno, makapagpatuloy tayo. Iti ato. So matibutin, ang langay ka ni King Saul, tina-epekto na kabsat eh. Nakaakar pa kadagiti. Israelita.
Iti pudpud nung ayat kabsat kahit nga lipas na iti kabsat nga topic. Sa amin. Ito rin. Una na kabsat, iti last verse nga ibasa ka na tayo. Yung Efeso chapter 3. Verse 16 to 17. Ilipat tayo dito yung kakabsat na verse ng tinatasanan. Kuna na to'y tapno ipahin na kumakada kayo. Kasi kinabak nang itidayang na. Mamapapigsa kayo, tipan nakabalin. Iti tao nga makintinig ka po, ti espiritu na. Tapno agnait kuman ni Kristo kada kayo, ti puspuso yung gapot, ipamati tapno idintong agramot kayo, ket masemyentuan kayo, ken ayat. Muyugan kakabsat tapno madevelop kada kayo lang iti ayat. Tapno di ni Kristo, personally, agnaid itapuso tayo, babayin lang gayang iti Espiritu Santo. So nga magna tayo, babayin iti Espiritu kung na ti Bible. Yan din mo unang fruit when bunga ti Espiritu. So nga yung gan ang ating magna, aging dwell ti Espiritu Santo itibiyag tayo, kaano man ating exercise, ititudtud mo na yan. Ken kaano man hanggang tayong ni Kristo, kadag itipuspuso tayo. Ken kaano man hanggang masimyentokan, ken mapalagka, iti ayat tayo. Kuna na ti Bible, kadag iti mautudi nga aldaw, gaputi ka ado, ti kinadakit, iti ayat, iti ado, aglabi ito. Apay, gaputangan napatigkir, napatangkin di ayat, nakatansa. So nga kuna na ti kabsat, last verse nga nabasa tayo, at taling ni Kristo, iti puso tayo, babayad iti Espiritu Santo kabsat. So brad, kasano ti magna ti Espiritu Santo? Kabsat, agilaan tayo. More on, iti time tayo kabsat, kanayon, iti spiritual nga banbanan. Ang adakos nga pagdilaan ng tayo physical, ang kabsat yung spiritual nga banbanan, kasi ti magna ti Espiritu. Amen. Maging babad. Amen. Babad. Tayo ti Espiritu Santo, kada iti spiritual. Para hindi ka lang nadayday ko kabsat iti Diyos, kaya nagyaman ng ti anos ti na nagsimig sa Diyos. Nagyaman ti kabsat. Bendito ken managay sa Diyos, mga katapat sa bilang. O ako, yaman kami, rebeleyo. O ako, malimpahin mo kada kami o ako. May sana kami o ako nga. Pinakitaan o ako, impayan, dahil ka sa hindi, ayan o ako. Lord, tulungan na kami nga ako, hamilang nga makita, ken maawatan o ako, dahil nga klase ti ayat o ako. Na dapat, kas may nga namati tataw ako, dahil iti pakita, mitakino namin iti sasaon. Iti pakakitaan nga, atalan na tayo kakabsat, iti Diyos. Babayin iti kanag na tayo, iti ayan. Tulungan na kami wako, nga milang nga nakita, babayin iti theory wako, wino pa nagadala ako, dahil tinaglas iti ayan. Hindi ka Lord, i-empower mo itong galmay sa kada kami, at tinaldaw-aldaw nga panagbiag ni. Itanyaman nga aspeto, kinlarangan iti panagbiag ni, at ako ma, iti natakta ko na akong ayat. Tawa ko ti ayat, sinunan ti sasaong, iso ti tulbog, iti panakan anayo ako. Ang agbaling nga matured, iti kararwami, ang agbaling nga matured, iti ayat mi ako. No, ang kami nga magnababay na ako ti Santo Espiritu ako. Tulungan Lord, iti tunggalmay sa kada kami, tawa ko, hangas asiw ako dagiti. Aso, seglamit iti ayat dawa. Lord, tulungan na kami. Ako nga dahil nga ayat to ako, mapatangkin, masimyentoan, mapalagdaw ako. At napaling nga, talpid to ako. Hindi nang namang, hindi kaligtadakan na. Yaman kami ken ka, tulungan nga Lord. Itunggal may sakata kami, babay na ako, dahil itinimtahin, hindi kami ako na. Dahil ako tinawag, hindi kami, nag-ako tinagan.